Vamos a ver lo que es una variable de tabla. Una variable de tabla pasa por diferentes instrucciones: la instrucción de declaración, la de inserción, la de actualización y la de selección. Las variables de tabla se utilizan para tener un almacenamiento temporal para poder hacer operaciones. Creamos la tabla en la declaración agregando el nombre de la tabla, las columnas que vamos a utilizar, el tipo de columna. En este caso ID es entero, nombre es varchar, y preparamos la inserción para llenar esa variable de tabla. Después de esta inserción viene la actualización. La actualización únicamente es pues actualizar una columna por un determinado dato para un determinado registro. Entonces, en la inserción especificamos el nombre de la tabla, las columnas que vamos a utilizar. En este caso vamos a insertar ID y nombre. Para hacer la inserción colocamos la palabra values y después de values vamos a agregar el registro que va a estar constituido por ID y nombre. En este caso el primer registro es el 1 con el nombre ejemplo 1, el registro 2 es el ejemplo 2, el registro 3 es el ejemplo 3. Después de que agregamos esta información, hacemos un ejemplo de actualizar la tabla. Especificamos un update, el nombre de la tabla, el set, el nombre de la columna, que va a contener esa columna y la ubicación del registro que vamos a actualizar, en este caso where ID igual a 3. Después de esta actualización viene la selección para ver lo que agregamos y modificamos. Ejecutamos, en este caso selecciono todo, ejecuto con F5 o simplemente F5 sin seleccionar todo. Tengo aquí los 3 registros y el tercero actualizado. En cuanto al tema de rendimiento, estas variables de tablas son más eficientes, ya que en comparación con las tablas físicas, las variables de tablas se almacenan en memoria y no requieren operaciones en disco. Su ámbito está limitado. Por ejemplo, en este ejemplo estoy ejecutando una variable de tabla dentro de una pestaña query, así que los datos que se presentan en esta variable de tabla solamente existen en esta ejecución. No podrían ser utilizados en otro procedimiento almacenado, en alguna función. Las instrucciones de uso que podemos utilizar pues son las cláusulas select, el insert, el update y el delete. No se pueden utilizar para obtener el resultado de un procedimiento almacenado. No podemos utilizarlas para hacer una inserción después de un select, como sería con una variable de tabla global. No se pueden agregar instrucciones de integridad, de clave primaria, restricciones únicas, llaves foráneas, restricciones de verificación. No se pueden agregar índices cluster, no cluster, pero se puede agregar algo parecido a un primary key, que sería especificar que por ejemplo en este caso el ID sea un tipo de dato identity. Para este caso entonces mejoraríamos la declaración estableciendo que la tabla en su ID, después de su definición de tipo entero, sea su identity de incrementos de 1 a 1, para que eso fuera nuestro primary key. Entonces, con esto tendríamos que modificar la inserción de nuestra tabla, tendríamos que retirar el ID y de los values también quitar el dato del ID, el incremento, porque eso lo va a hacer en automático en la inserción del SQL. Entonces, ejecutando esto, vemos que en automático el incremento ya se está haciendo de 1 en 1. Otra cosa que podemos hacer es cambiar la manera en que lo insertamos de values a solo selects. Ambas maneras funcionan bien, ya sería como cuestión de gustos.